Hello, my correct people. No be small thing o, my people. I just dey hear the gist now now. The thing dey shock me. E dey shockalize me. This particular gist wey I hear. Yeah? My people. The way wey Ooni of Ife, hey wo, the way wey e take scatter Mariam, no be small. Mariam now, dem say Mariam, heavy panic. E don enter Mariam body. Mariam don land for hospital because of say Ooni of Ife shock am, e surprise her. Dem say Kabiyesi don change o. Una know say Mariam every time na im Mariam take dey spend the money put for anything wey Kabiyesi dey do. Mariam no get money o, go borrow money. Na oil company, one oil company na im for dey work o. Hey, I no come know whether na Mariam na im come get the oil company. Me, I no come understand. Everything wey Mariam dey do, e go go borrow, e go carry am, e go give Kabiyesi, make Kabiyesi for dey love am. Money is not love o. Ah, as I hear this gist, eh, something comot for my mind say, hey, my people, this life, eh, no be the way wey una take take am o. Make una dey take things dey easy o, because, hey o, make una dey take am easy, because this life, eh, as you dey see am so, the life get as e be. If una no take things easy, the way wey the thing go take climb, eh, no be small thing. My people, as I kuku dey my own, na I hear this gist so, na I say no, no be only me go hear this gist. Say make I carry am come for una, make una see torchlight am, make una hear well well. Dem say Mariam don land for hospital. Say because of say Mariam, you know say Mariam get high blood pressure. Ooni of Ife dey show am left and right. I must marry. Marriage don scatter, my people. Dem say marriage don scatter. Mariam, I must marry. Dem say heavy panic na im attack Olori Mariam. Heavy panic. Make una no forget, na today. Na today, Queen Naomi, Ooni of Ife land for where e for dey do something. Na im panic enter Mariam. Dem say no be small panic o. Na so Mariam shock. Say this life. I don tell una, all these Alfa wey be billionaire, na dey use every day, na im Mariam take dey dey there. So tey Mariam come even change Kabiyesi. Mariam think say Kabiyesi, you never, if you know Kabiyesi, you know where Kabiyesi dey enter Mariam. You no dey see Kabiyesi the way wey e take dey enter that, e go go, e go come enter that place. Kabiyesi, e go take am how many days before e go take come out? E dey take am days. If dem wan do olojo, before Kabiyesi dey come out, e no dey shave, e no dey do anything. And na so e take dey come out o. You understand? Na so e take dey come out. And that kind person, now you come dey carry dey go do juju. Eh? Now now, before dem say you no get high blood pressure. Now now, dem say your high blood pressure, e no dey gree come down again. The thing don high because you don hear say Kabiyesi dey very very serious now with Queen Naomi. Now your high blood pressure, now the thing don over high pass you. Ah ah, I come say wetin be this one? I say wetin be this, my people? Ah ah, why you no dey take things dey easy, Mariam? Only you, only you, eh? Na you dey fight everybody. Only you na you go fight this one, fight this one. In the name of say you wan turn yourself to wetin dem call am? Wetin dem call them? Iyala, wetin dem call Yeyeluwa? Wan turn yourself to Yeyeluwa. Na that name na you wan bear. I never even hear say Kabiyesi call you Yeyeluwa once. Nobody even dey call you Yeyeluwa. Na you just carry that thing, you put am for there. Because Kabiyesi say you be Yeyeluwa. How many Yeye? Ah, God, abeg. Ah, there's some people dey mumu for life. How many yeye lua na dem dey get? Me, I no even understand. Ah, Olori Mary, yeah. I don't even understand how many yeye lua dey dey. Eh? How many yeye lua na dey dey for Ile-Ife? Just dey pack all your money, just dey borrow borrow, you dey carry am dey go Kabiyesi. At the end of the day, by this time that day, we dey talk am say, ah, why e be say Olori Mariam never still get belle? Dem come dey ask me question say whether Queen Naomi, whether na the time when e come palace e take get belle, whether no be after 2 years abi 3 years na Queen Naomi take get belle. After 2 years na Queen Naomi, na Queen Olori Mary and Queen Naomi na the same thing. Olori Mary and Queen Naomi na the same thing. Shey una allow Queen Naomi to stay? Queen Naomi wey dey comot every time, una go dey pursue am every time. Na Queen Naomi take dey comot for palace. Una leave Queen Naomi make she get belle, make she stay. Una no allow Queen Naomi to marry na. 6 months when dem marry Queen Naomi, na im Ooni of Ife go begin befriend Mariam. Una dey hear me so? 6 months when dem marry Queen Naomi like this, Kabiyesi begin date Mariam. E come dey date Mariam. 6 months. E come even go Mariam organization where Mariam dey do something. E come even carry where dem for invite Kabiyesi and Queen Naomi. E come even carry Mariam come meet Kabiyesi for there. Come meet Kabiyesi, and na Kabiyesi and Queen Naomi na im come there. At the end of the day, Kabiyesi come stand up, e come go meet Mariam. E no even return back to Queen Naomi. Queen Naomi have to sit down, sit down, sit down. E come send person go meet Kabiyesi say, ah, im dey here dey wait. Kabiyesi say shebi Queen Naomi dey, e dey see menstruation. Ah, this Kabiyesi, eh? Ah, because of money sha. After Mariam, and Mariam get husband o, e dey marry mala. Because of Kabiyesi, Mariam come leave that im husband. That the husband wey e dey marry o, wey be mala, e come leave am. E come begin date Kabiyesi, come spoil somebody marriage. Na Mariam na im spoil Queen Naomi marriage na. If people dey talk, una no dey even dey get sense. Say na Mariam na im scatter Queen Naomi marriage. Then una come dey happy as I dey so. When I know say na Mariam na im scatter Queen Naomi marriage, I come dey happy say Mariam do this, e do that. Wetin go make me happy na? I no go happy na. Make you no forget say Queen Naomi na my person. I love Queen Naomi well well. You understand? I love am pass love sef. Na my person, Mariam. So any high blood pressure wey you dey get, no be today dem begin get high blood pressure. You go get am. You think say you go see, you think say you go dey happy? Na since when Mariam enter palace, na e no dey happy. Since when Mariam come that palace, e never happy one day. Ooni of Ife don show am pepper, and the thing dey sweet me. The kind pepper dey sweet me o, when Kabiyesi show am well well. Kabiyesi show Mariam pass show sef. The thing sweet me, no be small. The thing dey make me dey happy sef. The way when e take show am, I was very very happy. I come dey excited. No be only happy sef. Now, at the end of the day, wetin dey happen? Mariam don get high blood pressure because of say I must marry. Pikin e no born o. Dem say whether the time when Queen Naomi come, na e take get belle. Now they use Queen Naomi dey compare Mariam. Mariam can't get belle now.